Sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok detaylı bir şekilde Türk Telekom, Türk Telekomünikasyon AŞ'nin incelemesini yapacağız. Kısa kodu TT.com, zaten hepimizin bildiği, birçoğumuzun da kullandığı Türk Telekom hissesinin analizini yapacağız. Öncelikle temel verilerini inceleyeceğiz. Buradan rasyolarını inceleyerek kendi sektörüyle analizlemesini gerçekleştireceğiz. Ardından Türk Telekom'un bir teknik grafiğine bakacağız. Teknik grafiğine bakarken yine finansallarından yararlanıp bir miktar temele kayacağız. Ardından güzel bir sektörel analiz yapacağız. Sektöründe zaten sadece Turkcell olduğu için Turkcell'le birlikte bir inceleme yapacağız. Türk Telekom'un neden ileriye gidemediğini, neden sürekli baskılandığını açıklayacağımız çok kritik bir nokta var. Bu kritik nokta ne derseniz eğer, bu kritik nokta net yabancı para pozisyonunda kötü durumda olmasıdır. Net yabancı para pozisyonunda kötü durumda olduğunu, neden bu halde olduğunu, neden ilerleyemediğini ve en önemlisi de net yabancı para pozisyonunda ne kadar ekside olduğunu göstereceğiz. Fakat Türk Telekom'la ilgili böyle bir kötü opsiyon varken çok güzel bir iyi haber de geliyor. Bu haberi de burada göstereceğim sizlere. Sonra bir kap haberi de göstereceğim ama şurada göstereceğim haberde tutamayacağım kendimi, şimdiden söyleyeyim. Türk Telekom'da 8 milyar TL'lik bir yatırım var. Yanlış anlamadınız, 1 milyar dolarlık 8 milyar TL'lik bir yatırım var. Bu yatırımın ne olduğunu, kimin yaptığını, nasıl olduğunu da açıklamasını sağlayacağım. Dilerseniz hemen baştan başlayalım. Öncelikle 10 çeyrekliğe alıyorum temel verilerimi. Öncelikle şuradaki satışların güzelliğine bir bakalım. Yani satışları 2018'in 12. ayından itibaren devamlı olarak güzel ve istikrarlı şekilde arttırmışlar. Peki bu FAVÖ'ye yansımış mı? Evet. Bu doğrudan faiz, amortisman, vergi öncesi kâra yansımış. Çeyreklik net kârda arada sapıtmalar olmuş. Şurada 2 milyarlık bir net kâr yazılırken burada sonra bir düşüşler yaşanmış ama 2019'un 12. ayından itibaren istikrarlı olarak güzel şekilde artmaya başladığını görüyoruz. Satışları artmış, brüt kârı, esas faaliyet kârı, FAVÖ'yü ve net dönem kârının arttığını görüyoruz. Burada öz kaynaklar kısmında Türk Telekom'la ilgili tek sıkıntı bu noktada 12 milyar TL'lik öz kaynaktan 11.200'e bir düşüş yaşanmış. Bakalım kaldıraç oranları da oranlı olarak düştüyse çok bir sıkıntı yoktur ama düşmediyse ufak bir sıkıntı var diyebiliriz. Aşağı geldiğimiz zaman çarpanlar kısmını zaten sektörel olarak inceleyeceğimiz için şu anda çok fazla girmiyorum. 3,5 milyar lotu var. Yani ödenmiş sermayesi 3,5 milyar. Fiili dolaşım oranının %15 olması gayet güzel. Piyasa değeri de 22 milyar. Kaldıraç oranlarına geldiğimizde %75 bir kaldıraç oranı olması bu noktada bizi en çok üzen kısım. Çünkü biz her zaman kaldıraç oranlarının olabildiğine düşük olmasını, olabildiğince düşük ilerlemesini istiyoruz. 2018'in 12. ayında eksi öz sermaye karlılığından şu an %36 öz sermaye karlılığına çıkılmış. Şurada ani bir patlama olmuş. %56'ya bir sene bile olmadan varılmış. Sonra tekrar düşmüş. Ama 2020'nin 9. ayından itibaren stabil halde yükselmeye başlamışlar. Şimdi gelelim sektörüne oranla kaldıraç ve karlılık oranlarına bakalım. Hemen sektörüne girdim. Buradan haberleşmeyi seçiyorum. Aktif karlılığına baktığımız zaman Türk Telekom sektörünün üstünde olduğunu görüyorum. Sonra bakacağım ikinci marj net kar marjı. Net kar marjında da yine Türk Telekom'un daha üstte olduğunu görüyorum. Ve öz kaynak karlılığı, ki benim en çok sevdiğim şey bildiğiniz gibi, yine haberleşme sektörünün üstünde bir karlılığı olduğunu görüyorum. Korkabileceğim tek kısım borçluluk kısmı. Bakalım borçlulukta Türk Telekom nasıl? Türk Telekom'un borçlulukta gördüğümüz gibi neredeyse sektörün 2 katında bir finansal borcu olduğunu ve kaldıraç oranının da yine sektöründen daha fazla olduğunu görüyoruz. Bunlar bizim için bir tık kötü olabilecek hamleler. Nakit akım tablosundan yatırım harcamalarına bakacağız. Bunu şimdi açıyorum ama haberimizden sonra bakacağımız için burayı atlayıp hemen bir sektörel analize geliyorum. Sektörel olarak bakacağım. Sektörel incelemeye gelmek için hemen Türk Telekom hissesini işaretledim. Öncelikle öz sermaye karlılığına bakıyorum. %34 olduğunu, ki son güncellemeyle %36'ya çıktığını görüyorum. Ve 1,97'lik bir PDD oranının olduğunu görüyorum. Turkcell'e geldiğim zaman %20'lik bir öz sermaye karlılığına 1,58 PDD'de olduğunu görünce Türk Telekom'un Turkcell'den bu noktada biraz daha iyi olduğunu görüyorum. Aynı şekilde incelemelerime devam ettiğim zaman FK'yı 5,76'ya 7,69, PD FAVÖ'yü de 3'e 3,48, hatta piyasa değerine oranla satışlarının da 0,75'e 1,17 olduğunu görüyorum. Bu noktada baktığım zaman Türk Telekom'un bariz bir şekilde görüldüğü üzere Turkcell'den iyi olduğunu görüyorum. Fakat Turkcell'den açık ara farkla iyi değil, sadece bariz olarak görünebilir şekilde Turkcell'den daha iyi olduğunu görebiliyorum. Şimdi artık gelelim haberlerimize ve kap haberlerimize, yatırım harcamalarımıza, son olarak yine izlemek isteyenler olursa teknik kısmına da geçeceğim. Net yabancı para pozisyonuna baktığımız zaman gördüğünüz gibi eksi 17,5 milyarlık bir net yabancı para pozisyonu olduğunu görüyoruz. Bu bizim için
kötü bir durum. Gerçekten kötü bir durum. 18 hatta 19 milyar net eksi yabancı para pozisyonundan 17,5'a çekmesi bir tık iyi hamle gözükebilir ama eksi 17,5 milyarlık bir net yabancı para pozisyonu bizim için oldukça kötü bir senaryodur. Bunu söyleyebilirim. Bunu kapatabilirim. Devam ettiğim zaman sektörel analizimde gerçekleştirdim, kapatabilirim. Şimdi burada gördüğümüz bir haber var. Türk Telekom'un yaptığı 2021 yatırımlarında 8 milyar TL'yi aşabileceklerini iddia etmişler. Birazdan bunu yatırım harcamalarıyla kontrol edip havada kalacak balon bir iddia mı yoksa gerçek bir iddia mı, bunu kontrol edeceğiz. Türk Telekom Genel Müdürü Ümit Önal 2021 yatırımlarında 8 milyar TL'yi aşacaklarını belirterek bu yatırımların da büyük bir kısmı daha fazla haneyi daha hızlı internete ulaştıracak çalışmalara gidiyor dedi. Dünyadan Ferit Parlak'ın haberlerine göre Önal 2018 yılında Türk Telekom'un yatırımının 4,1 milyar TL olduğunu ve yatırımlarımın toplam çıktığı 2019'da %21 artışla 4,9 olduğunu söylüyor. 2020'de 6,7 milyar ve 2020'de de 8 milyar olacağını söylüyor. Genel Müdür Yardımcısı Yusuf Kiraç ise Türkiye'nin 5G'ye geçmesini sağlamak üzere büyük motivasyonumuz var. Maliyetin çok olduğunu, 5G gelince şu kadar fiber lazım, operatör kişi başı 3 milyar dolar para gerekiyor vesaire vesaire, haberlerin devamını okuyabilirsiniz ama 8 milyar TL'lik bir yatırımdan bahsediyoruz. Yatırım harcamalarına gelip yatırım faaliyetlerinden kaynaklanan nakit akışlarında maddi ve maddi olmayan duran varlıkların alımından bakın kaynaklanan nakit çıkışında bir çeyrek içerisinde 1,1 milyarlık bir yatırım yaptığını, 2020 içerisinde 7 milyarlık 6,9 milyarlık bir yatırım yaptığını, bir önceki sene dedikleri gibi 4,9-5 milyarlık bir yatırım yaptıklarını görüyoruz. Bunu sadece size söyleyebilirim. Şu anda çok yatırım yapıyor, çok iyi yatırımı var dediğiniz şirketlerin bir 5 tanesini arka arkaya toplasanız şöyle bir yatırım muhtemelen göremezsiniz. Yani bir senede yaptığı Türk Telekom'un tek başına yatırımı, çok iyi yatırım yapıyor zannettiğimiz şirketler 5 senede yapamıyorlar. Ve burada gördüğümüz rakam 7 milyar. Özet rapora geldiğimiz zaman öz kaynaklarının yarısı kadar bir yatırım yaptıklarını, net dönem karının 5 katı kadar yatırım yaptıklarını görüyoruz. Şu an güncel olarak net dönem karının 5 katı kadar ve öz kaynaklarının yarısı kadar yatırım harcaması yapan bir şirket varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Çünkü benim bildiğim kadarıyla bilinir, güvenilir şirketler arasında böyle bir şirket yok. Belki benim incelemediğim veya gözümden kaçırdığım bir durumdur. Eğer sizler biliyorsanız lütfen yorumlar kısmına yazın. Şimdi gelelim KAP haberimizi inceledikten sonra devam edelim. Bu arada videolarımıza ve kanalımıza verdiğiniz desteklerden dolayı çok çok teşekkür ederim. Videoların devamının gelmesi için bu tip videoları beğenebilirsiniz. Aynı zamanda kanalımıza abone olup zil bildirimini de açarsanız abone olduktan sonra hemen sağ tarafta küçük olarak çıkıyor. Gelen videolardan ilk önce haberdar olabilirsiniz. Tekrar destekleriniz için çok teşekkür ederim. Aynı zamanda gördüğüm üzere YouTube üzerinde eğitime ve kendini geliştirmeyi en çok baş koymuş kanallardan, kitlelerden biriyiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum o yüzden aklıma gelmişken. Şimdi 8 milyar TL'lik yatırım haberimizde kapattıktan sonra KAP tarafına geliyoruz. KAP tarafında basit bir açıklama var ama gözümüzün önünde bulunsun. Burada Finans ve Borsa kanalının sizlere hediyesi olsun diye söylüyorum. 9 Ağustos itibariyle 6. çeyrekteki yani 2. çeyrek bilançolarını açıklayacaklarını Türk Telekom KAP tarafına duyurmuş. Yani bizim yapacağımız aslında şu an en güzel şey 9 Ağustos'a gidip bir alarm koymak ve hemen gelip Financial Tables veya ana siteleri üzerinden bu bilançoları incelemek olacak ki anında haberdar olduğumuz için anında işlem yapabilelim. 8. ayın 9'unu mutlaka kaçırmayalım diyelim eğer Türk Telekom tarafında bir düşüncemiz varsa. Teknik analiz kısmına geldiğimiz zaman Türk Telekom'da şöyle görüyoruz. 2018'in 3. çeyreğinden beri yukarı yönlü bir öz sermaye karlılığı gidişi olduğunu, 2019'un 3. çeyreğinde bir aşağı yönlü düzeltme gelse de 2019'un 4. son çeyreğinden itibaren düzenli olarak yukarı yönlü bir artış olduğunu görüyoruz. TradingView'u burada kullanmamızın nedeni daha eski verileri veriyor olması. Şimdi birkaç tane basit teknik göstergeyle bakalım. Wave Trend osilatörüne ve Kaufman hareketli ortalamasına bakalım. Bir de bunun yanında para akışı endeksine bakalım. Para akışı endeksine baktığımızda çok olumlu bir senaryo ile karşıyayız. Neredeyse 70'ler seviyesinden 10'lar, 6'lar, 5'ler seviyesine kadar bir para çıkışı gerçekleşmiş ve burada da hisse zaten gördüğünüz gibi aşağı yönlü bir hareketle karşı karşıya kalmış. Şu an yavaş yavaş aslında şu sinyali değerlendirdiğimizde yavaş yavaş para girişi olduğunu fakat hissenin daha da aşağı düştüğünü görüyoruz. Burada hemen gözümüze çarpan net bir uyumsuzluk var. Nasıl bir uyumsuzluk? Şöyle, tabii daha grafiği büyütüp detaylı siz çizebilirsiniz. Aşağı yönlü bir para
özür diliyorum, fiyat grafiği olmuşken burada baktığımız yukarı yönlü bir para girişi olmuş. Buradaki o uyumsuzluk mutlaka yakın zamanda bizlere bir kar marjı ürettirecektir. Kaufman'ı gördüğümüz zaman 6.57'lerin üzerine atması gerektiğini bekliyoruz. 6.57'lerin üzerine çıktığı zaman mutlaka bizim için daha güvenli bir alım bölgesi olacaktır. Tabii ki bu düşüşle ilgili, yani 7,5 liralardan gelmesiyle ilgili net para pozisyonunda bu kadar ekside olması ve dövizin bu kadar artması bizler için olumsuz bir durum olarak gözüküyor. Devam ettiğimizde Kaufman hareketli ortalamasında seviyelerini söyledikten sonra kapatabilirim. Wave Trend osilatörüne baktığım zaman bir ufak al sinyali gelse de sonra tekrar sat sinyaline dönmüş. Ama muhtemelen bu kısımda belki Ağustos başına kadar devam edebilir, ama Ağustos başından sonra ciddi bir al sinyali gelerek benim tahminime göre şöyle yukarı yönde bir %15'lik kar marjını birkaç hafta içerisinde verebileceğini düşünüyorum. Tabii ki anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi veya al sat tut tavsiyesi tabii ki değildir. Kendi incelemelerinizi kendiniz yapmanız gerekiyor, ama ben burada sadece hiçbir hisseyi övmeden, gömmeden sadece verileri analiz etmeye çalışıyorum. Sadece Bollinger Bandı'nın dışarısına çıkan şu durum fark edilseydi, bu takip edilseydi yukarı yönde bir %3'lük kar marjını 2 gün içerisinde alabiliyorduk. Directional Movement Index 25 Haziran'dan itibaren tersi bir kesişim olup düşüş sinyali vermiş ki bu sinyali düşünseydik 7 liralar seviyesinden 6.30'lara kadarki düşüşü kendimiz engellemiş olacaktık. RSI'nin da aşağı yönlerde olduğunu görüyoruz. RSI ile para akışını beraber kombine ederek yukarı yönlü bir sinyalin oluştuğunu erkenden görebiliriz. Bollinger Bandı'nda şu an durumlar stabil ve durumun dışına çıkış olduğunu görmüyoruz. Son olarak bakacağımız şey parabolik sardır. Parabolik SAR'a baktıktan sonra tekrar bir göz ucuyla kontrol ediyorum. Atmam gereken bir şey var mı diye. Demand Index ile çekim para akışını da hemen hızlıca göz gezdirmiş olalım. Parabolik SAR'a baktığımda grafiğe çok fazla yaklaştığını, hem şu durumda hem şu durumda, mutlaka kısa bir süre içerisinde, yani dediğimiz gibi Ağustos başlarında terse dönebileceğini ve buradan bir kar marjı ürettireceğini bizlere söyleyebiliriz. Çekim para akışının eksi 0.20'ler seviyesine geldiğini ve bu seviyelerde daha önce de gelip çok oyalanmadan yukarı yönlü bir hareketlenme yaptığını görüyoruz. Daha geçmiş verilere baktığımızda buralarda yine bu seviyelere gelmiş ve yukarı yönlü olmuş. Muhtemelen yine dediğimiz gibi yukarı yönlü olacaktır. Burada Demand Index ile birlikte kombine edilirse eğer, yukarı yönlü ikisi birlikte başladığı zaman, sıfırın da üzerine geçildiği zaman artık bir alım bölgesi bizim için olabilir. Tabii ki yine Wave Trend ile para akışlarını kontrol etmemiz gerekiyor. Teknik incelemelerimizin de sonuna geldik. Destek direnç noktaları ve trendleri çizerek kademe ölçme kısmı da size kalsın. Eğer bunları bilmiyorsanız oynatma listelerimizden teknik analiz eğitim serisine giderek oradan detaylı şekilde öğrenebilirsiniz. Veya benden özel ders aldıysanız daha önceden zaten bunları biliyorsunuzdur. Aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yine aklınıza takılan sorular olursa hakkında kısmındaki mail adresinden bana mail atabilirsiniz. Kanala abone olup zil bildirimini açarak ve beğeni yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Türk Telekom analizimizin sonuna geldik. Bilançolarını, yatırım harcamalarını, yabancı para pozisyonlarını, temel teknik, sektörel incelemelerini sonlandırdık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.